Syalom jala horas ma di hita saluhutna angka dongan na pinarhamaol ni Debata. Nuaeng talehon ma jo tingkinta laho tumangihon hata ni Debata. Alai andorang so tatangihon hata ni Debata, jumolo ma jolo hita martangiang tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Tuhan, mauliate hupasahat rohanami tu Ho, di sude denggan ni basam, diramoti Ho do daging dohot tondinami sahat tu tingki on. Nuaeng apala di tingki on naeng tumangihon hatami ma hami Tuhan, pasaorhon ma dame tu roha dohot pingkirannami. Jala asi ma roham sesa dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna, hata ni Debata di hita di apala tingki on, i ma sian buku Psalmen 16 ayat 8, songon on ma didok disi, tangkas ma tatangihon. Tongtong do hubaen Jahowa tu jolongku, ai molo di siamunku Ibana ndang tagamon humordi tau, olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Debata di hita apala tingki on, raphon Jahowa ndang humordi tau. Di hita angka na pinarhamaol ni Debata, tudos do ngolunta on songon sada hau na sai dipaullus-ullus alogo. Sipata nanget do alogo i, alai sipata do tung mansai gogo. Sipata do ro alogo i marsaor udan dohot ronggur. Jala molo pola ro alogo lubis manang udan habahaba, bahat ma angka hau na marongkat. Nuaeng angka dia do na jotjot mambaen ngolunta humordit manang ndang manahan? Ra boi humordit hita molo maol jumpang angka na pinarsinta ni roha. Isarana maol jumpang hahipason ni pamatang sian parsahiton. Maol jumpang haluaon sian hapogoson. Jala pasingki pasoring rongom angka haporsuhon. Angka parsorion sisongon i tudos songon alogo na naeng mangarompakhon parngoluon. Jala molo nunga lam gale pangkirimon dohot hiras ni roha, disi ma na ginoaran humordit manang ndang manahan. Di bagasan ngolu on ndang boi so ingkon bolusonta ragam ni hamaolon na mambaen hita sipata manang jotjot humordit. Alai boha ma bahenonta asa malua hita sian rumang ni ngolu na humordit nang pe ragam angka sitaonon na dokdok siadopanta di bagasan ngolunta on? Parpsalmen on mandok, molo Jahowa di jolo manang di siamun, ndang tagamon humordit Ibana. Jahowa di jolo lapatanna, Jahowa siboan dalan jala sihuthononhon. Tongtong manatap dompak Jahowa di nasa pardalanan ni ngolu. Molo songon i ma tutu Jahowa di jolonta, tontu Ibana ma sihuthononta jala ingkon tu Ibana hita tongtong marpanatap. Halak na sai tongtong marpanatap tu Jahowa, i ma halak na taruli di pangkirimon, na mambaen ibana tongtong margogo mandalani ragam ni hamaolon di tongatonga ni ngoluna. Na mangihut, digombarhon do Jahowa di siamun. Lapatanna Jahowa do mendampingi manang mandongani parpsalmen i di saluhut parsorion ni ngoluna. Tontu suang songon i do nang di bagasan ngolunta nuaeng on. Jahowa mandongani hita, tongtong rap dohot hita di bagasan pardalanan ni ngolunta. Siala ni i, dao ma sian hita tutu ngolu na humordit. Alai sai lohot ma tongtong pos ni roha dohot pangkirimon na mambaen hita tongtong di bagasan hiras ni roha, laho mangula ragam ni angka ulaon i. Masa pe na dokdok situtu siadopanta, alai ndang sumurung hita ala Debata tongtong taida di jolonta, jala Ibana mandongani dohot mangurupi hita. Tarlumobi ma nuaeng na masa parsahiton na binaen ni virus corona manang Covid-19. Debata ma mandongani hita di sasude paraloan i. Debata ma na tongtong mangalehon di hita hahipason ni daging dohot partondion, jala lam togu haporseaonta, pangkirimonta, dohot holongta tu saluhutna jolma. Didongani Debata ma hita tongtong di parngoluanta on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate hupasahat rohanami tu Ho. Di sude denggan ni basami diramoti Ho do daging dohot tondinami. Dilehon Ho do di hami hagogoon dohot hahipason. Jala nunga hutangihon hami Tuhan hatami. Asi roham pasupasu hami jala pargogoi. Di angka na marsahit Tuhan hamalumon ni parsahiton sai lehon ma marhitehite haporseaon nasida jala obat na pinangan nasida. Di angka na di bagasan parungkilon, ale Tuhan, pargogoi Ho ma na mangalehon hariburon. Di angka na di bagasan parkarejoan, ale Tuhan, pasupasu angka na niula ni tangan dohot pingkiran nasida. Tuhan, hupasahat hami ngolunami tu Ho siganup ari. Holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho, jala sesa ma dosa pangalaosionnami. Amen.